Torso. Torso. Ne padaj. Tomaj. Orso, udari jebe mu! To! Ne. Sad ti je prilika, ajde! To. Htio bi se baciti. Alo. Nastavi! Napod ga baci. Odmara, bravo, odmara. Samo polako,
Orso, jači. Ne daj da te baci, ne daj da te baci. To. Ajmo, radi, bude. Rukama, Orsate, rukama, to mali. To! Jače, brate. Ne, drži ga. Imaš. Orsate, sad. Gura. Jače. Nema znači. Orsad. Zadnji red. Pusti, nemoj sad još zadnji red. 10 sekundi, Vukčić. 5. Stop, gore. Ruke. Lakat lijevi, ganja ga na lakat lijevi. Imaš gilju. Lakat lijevi, Vukčić, izvukao se. Ajmo Vidi lakat, to. Izađi. Gura. Beto svoj stavi. Alo, lak. Stavimo sad Beto na tu, proba To ići. gura. Malo fali. Orsate, gubi snagu, ajde. To, Vukčić. Lijevi lakat, to. Lijevi lakat. Tako, sad zakači svoj Samo lijevi lakat, Vukčić, bravo. Moraš da skuca se. Ništa ne daj. Samo gore, samo na Ajde, njegu. okreni ga. Ništa. Vukčić, raširi malo noge. Raširi noge, tako. Okreni ga. Lakat desni. Čekaj priliku. Desni lakat, samo te drži, ništa ne radi. Nije se neaktivno. Neaktivni su. Radi lakat desni, radi lak, tako je. Samo aktivnost. Tako je, lak, Izbjegavaju. lak, Vukčić. To mali, to! Uzmi ga. Sad facu! Glavu uzmi ga, to. Probaj kreni. Evo ga ništa. Radim. Vidiš, pokušavam uzeti poziciju. Ne to, uzmi to više. Presprič, odmaraj. Diši. Facu! Možeš koljenom po desnoj strani. Dobro. Samo odmah. Tako odmah, ništa ne umara. Odmah. To! Nemoj mu da te baci, ne daj mu da te baci. Uzac. Uzmi ga sam, tako, uzmi ga. Ukoči se. To! Jače jebim. Uzmi ga, Vukčić, uzmi ga. Jače! Dovrši ga! Radi da rukama po glavi. Dovrši ga! Recimo da ima armadu. Imaš armadu, ajde! To mali! Tako je, drži ga. Što da mu reći? Ajde, maknite se. Pao je skarta, bule, ništa. Pofaci! To. Možeš li ga zgurnut kako? Samo tako nastavi, ne daj mu da se miče. Kraj, rundu kraj. Još minuta i pol, Orso drži ga dole. Armada, ajde! Drži ga, samo uzmi ga, ne dam mu. Eto je. Ajde, Orso te sad... Ne, izvlači truku, vrati je tamo gdje je bila, šta radi? Orsad. To mali! Ima armad sada. Sad! Dobro. Na sredinu ringa, ajde.
Ne, nije to bila pozicija. On je bio njemu zbog. Tako. Ako njemu ruka bila ležala na prsa, njemu ispod vrata. Još 40 sekundi. Dole ga drži, jebim mu. Lezi na prsa, tako. Tako je bilo. Radi. Stvarno. To je to, mali, to je to. Imaš crnac. Još 20 sekundi.